Pini nelitum Karbialong District Congress Committee ahin pen. Ohom Pradesh Congress Committee atum han apaklam toy teng pen. Pini si sit in demonstration puisi program itu bukan di pulau. Labangke State Bank of India, labangke LIC office athengno. Itum Karbialong long tinta sansi padopan itum sisiglo. Amani itum pini permission hanglo itum permission ang PPD district administration hin pen. Asiku person ang PPD malaga mathami melam lah. Itum iklin mang la pohelo. Rada phan matha pen. Rada tu malam kami itum iklin besi itum matha. Lamang la hello non itum theglong lo. Itum aphrang chini teng adani bangke pithe pengke plang nai la tang ho. 2 number ke pelangan utah. Kita non itu cini lo, adani ke pelang bangke la claim tap dan flu ke cok je pini besi congthai pensi ke pelang. La so hin bang pethe adang cethang flu la so si research lo la pene analysis ku la so si asong do Hindenburg hatum si paklang flu lo. La ke adani ke congthai pensi ke pelang. Pula so jo ini amat adani bangke non ke lang a company bangai ke loss log lo ke loss log lo itu no chini lo ani bang sa kuti se ke loss lo la solang ke loss a joining itu no ma tham me la mang lo hello Bharat Sarkar pen adani pitong lang tong bong pajir ponalam ke done chini ne sita adani aphan LIC atangka na pen SBI long ke thap atangka rada tangka si apang param do ke param tun la ke ong lo je mathai lo pulote India tangka adha disi param jalo kasi jongsi adani jongsi non ateng tangka paisa mukha loss bom pulotante LIC kosono ke reng po pen SBI kosono ke dola pen jongsi avedalu pulotante la LIC long ke tha patangka hai hui SBI long ke tha patangka hai hui dara tun koson chilong jima Sopaci itu pini game demonstration ke 2 pulau itu ke pula pahelo na tama jat noi sarkar atung LIC long je thapatangka SBI long thapatangka ratum amethang rideng apala ke na tum aposa BP kok nangji atau pacilong nangji aning kahang mituma kulaji so pajulai long nangji la bangke pajulong nangji asal tum sarkar atum kam deng nangji chalo so phansin itum pini claim di ning hang le rada phansi kara pa itu me claim di ning hang lo ama sarkar atu mitum han pangi lo delo seta ditum la dak official long masi asapso ditum claim lo he selam lo pahelo itum Rahul Gandhi da arju bom lo ta dani pana lan tangka kipi ko piaro lo nangli itum prime minister pan pulo nangli pen adani ko pisi na tum kachira pitolo na tum korte tema pilo ulhailam dolo seta la solam bang itu mah kecing honai prime minister sita alam thak thedelo kasi mathadam me alam lah jo atum ko pini ka chirap do mili dese rason thak BJP atum ke claim ke chok che son dupik lo latum lakre phopan PG pudat ampar ke army ki misi ke bang potang ho achi din si bang potang ho pulo kalau kona se achi din bati ratuma phiong dupong ni ratuma re teng tangkan lile non The BJP Sarkar to masona jata scheme ave je wrong do kidu ke lak tumara rafan si a scheme pine people sila tum afan paisa PGP atuma scheme ke non gopila runudoy pupen 1000 ne 1200 ne asi kon si lapen laso hematum cheklo jona kamten ipo din dorde ke mati lasa tuman kam pinangji apolo sakuri pinangji kam aso sa contract kam pinangji lai pilo pote ratum redeng do pamati lai kam tempe asa sondupik asa no teng lu pulon te BJP to me claim ke chok sia sondupik si paklang ne sondolang sita pini hokper bang tum ke hal LIC long pen SBI long kido tangka bang ratum tangka ke ajat no paduvet nangji kasi sarkar apar tum ka chunung ri bisi pin la so itum la so sai ke ding sita itum han paning long le delo kasina to matheng no chunung ri lo je sarkar atum ajara bidi banan tum la so tangka bang ke papa do vet nang jin to maka prek soktan bang le rada tangka rat mo pacilong nang ji lahela
India ke democratic country. Nasi demokrasi abang dah selama jesong ni apa tak? no teng ke klang teng no son nang nak lo democracy ke apyong pa byong nang nak lo ta ke di itom no chi teng ke le teng lo teng son nang nak si teng lo ko pene la bharo lang kang ta prime minister se claim de o ham ang kang ta pene ala tum chief minister claim de nang nak penda council asun si than bom nang nak ta ka pre yem tum ke yem tu nak ho pota julong he se la so te chok se dalo mati democratic country bolon teng opposition party do bek nang ji opposition tum kopene ki nu ki jong dun photum ta chi nang ji o la ki chok chi dalo puchi bakeng nang ji di la so opposition tum akimi hin ki jadu na pangke sarkar tum ta accept nang ji la hello democracy aron la se la sin tum sono se paklam nong le det lon te la pangke na to na ma thanon ko sona sarkar ko la